Da·alo dingtangmancha pre-Christmas program ong·a, uni gimin sakantinan advance Merry Christmas. Christmas-o kengipako Sastro serikgipa saksa donga, Herod mo. Herod-de kena, angni singhasonko ra·sekna am·enga, inenbani. Una gita kenanide ong·jachim. An·chingba da·alo Christmas-ko Jisuni atchianiko gisik ra·e maniengasa, ia gisik ra·e manianio Herod gita dake kensogiparangba bang·srangane. Da·alo dingtangmancha pre-Christmas program ong·a, uni gimin sakantinan advance Merry Christmas. Apsan chadengna Isolko mitelna, uni ka·saanirang aiao inmanpila, uni gimin Isolko mitelna gita kra·a. Isolni mikkang ong·a. Ang janggi nang·kosan man·na sing·e gitpro. Bang·batan man·genkuno anga chanchia. Angni pilak skigipa dilgiparang aro dingtang dingtang unit-ni dilgiparang aro skigiparangko ia bangbanggipa biap ong·engoba na·song sakantikon anga rimchakna kusi ong·a, skigipako chadengpachina anga dikdiksa mol·mola. Pilakna skang ia nambegipa cholna an·chingni Pa Isolko mitela. Ronsong unit-o dongsoenggipa pilak jongada noabi ma·a-parang, an·chingni ka·sara jongada noabi ripengrangko, skigipa dilgiparangko Gitel Jisuni bimungo salam ka·na. Hai an·ching apsan chakate salam ine agana. Salam. Da·o special number-na somaiko jakkalangna. An·chingni Isolko olakkianio, je skigipa dilgipa na·chingna Sastroni bakko ra·baengachim, uko poraitna. Intercessor prayer-na somaiko jakkalanggen, aro uan ringgipa dolkoba mitelanggen. Ia somoio ringgipa dolrangko mitelna, miteljolchina gita angko aganahani gimin, anga sakanti ringgipa dolrangko mitelna gita kusi ong·a, Isol na·simangna bang·bee patichina. ia Northern Zone-ni United Christian Peace Forum-ni Advent Christmas ba an·chingni Jisu Kristoni atchianiko gisik ra·e maniani. Ia Christmas-ni sokbaaniko Advent ine agana. Uako an·ching manina ka·sroke da·alo tom·baaha. Unigimin pilak tom·baenggiparangna ia attamni nama salamko, namgipa salamko on·an baksa sakanti ia bakrao tom·dakgimin ma·gipa pagiparangna, atchutang ambitangrangna, aro pante me·trarangna, aro chonchongipa jonggipa nogipa dedrangrangna anga dingtangmancha nama sikaniko on·a. Advent Christmas-ko manianigimin sakantinan Merry Christmas. Hai, sambao donggipako jegita man·a chadengjanajok, indiba salam ka·eming, Isol nang·na ka·saa, namgipa Christmas ong·china, Merry Christmas, patiangipa Christmas, na·a maidake agana sika, aganenbani salam ka·ode mitelbegen mo. Saobarangde chadengnan sikdraia hani man. Chadenggipa beng·atjaengjok ne. Mitelbejok mo, an·ching gimikan ka·sroka. Aro nike ia attamo an·ching ia Advent Christmas-ko manienga. Aro dingtangmancha ia attamo Isolni kattarangko beben chu·gimik sermon-de ong·jawa, anga dakpile bakroe agana miksongja da·alde. Indiba gisik ra·atani, je Sastroni bakko dongsoako gisik ra·atgen. Angade jede jechakachim a·bachengam, da·alde angade program donga, Sonibalonin. Unigimin neng·de neng·naba donga, nenbani. Ade angba adjust ka·e nina inode man·gen, indiba late ong·ainaba donga ine angade agana, late-de ong·ba bebejok. Unigimin program-chi angeming re·baa, inde ong·ba ia cholko on·anina mitela. Indake an·chingni dilgiparangko mitela anga. Ia Christmas-ni gimin bang·gija je Sastroni bakko donsoako agana skang. Anga dingtangmancha an·chingni ia Northern Zone-ni United Christian Peace Forum ine jekon an·ching dona, UCPF ine an·ching u·ibata. Ia UCPF-ni President aro nike dakchakgipa President ba ua nike Secretary-rang, dingtang dingtang Secretary-rang donga. Ua nike dingtang dingtang office bearer-rang aro zone ge·anti, zone-ni unit ge·antini dilgiparang, na·simang sakantiko mitelna namnika. Bang·a somoio meeting-rango, program-rango bak ra·pana sikoba man·de man·jajok. Maina namen iachi uachi dakae chingaba kamtangtango. Inde angba ia UCPF-ko tange rakkianina aro indake na·simangni gisik nange kam ka·enina anga ia somoio mitela ine agansaengna namniken. An·tangba ia UCPF-ko ru·uten dilaha, dangdike on·aha. Aro changni chang angko watchina bioba watningjajok. Indiba adita bilsirangna dangdike on·ani ja·mano anga, angni ripengrang dingtang dingtang giljani dilgiparang iako dilaha. Angni mingsa kusi ong·anide, ia UCPF an·ching North ba North Garo Hills ba Northern Zone ine an·chingde dona. Iano ia UCPF donganiara iako name an·ching chalaina man·ode, ian an·chingni Kristian dolsa dolgipinko, saksa sakgipinko ma·sigrikanina bilongen dakchaka. Aro ia an·ching mande ra·grikna, saksa sakgipinna ka·sagrikna, ge·sa ge·gipin mondoliko golmal ka·grikanirangko rakkina, ma·sichakgrikna bilongen iara dakchakani ong·a. Unigimin an·ching namen iako, beben an·chingde golmal ong·jokosa, gondogol ong·jokosa, neng·nikjokosa, ia dakgiparangde gisik nangede bak ra·bataijok mo. Aro golmalrang ong·ode mondolini dilgiparangba jokkalaro mo. Golmal ong·jaode kamtangtango busy ong·toka. Indiba golmal ong·ode maiko dakkugen. Unigimin gimikan inode choljokkala. An·chingni ia UCPF-ni ong·katbaaniba, an·chingni A·chik a·songo dingtang dingtang neng·nikanirangna kam ka·na an·ching ong·kata. Ua indake an·ching uarango kamba ka·bebeaha dingtang dingtangrang baksa, aro indake Isol an·chingni kam ka·anikoba knachakaha. Basakoba manderang iako ma·sisreta, aro ma·sigrikja, aro basakobade an·chingba mainaiko bikotakoba uija, miksonganirangkoba uija, indiba iara namen an·chingna name dakna man·ode namgniko ra·bagipan ong·a. Aro an·ching bakrime an·chingni Isolni songnokni su·aniko, ne, Isolni songnokni su·aniko, an·chingni songsaro janggi tangani aro ong·enggipa obostarangko an·ching namataniona ra·bana toprime kam ka·ani ong·de ong·a. Maina an·ching gilja ge·sa gita sakaiode, gilja ge·gipinni manderang uko ma·sichakja, gilja ge·sani gita ka·ode ge·sa ma·sichakja, indiba an·ching toprime ka·ode, an·chingni songsar ong·enggipa pilak obostarangko namaona ra·bana gita mande man·songota. Uni gimin, an·ching iako tange rakkiana mitela, indake an·ching iako tange rakkiangkuna aro nambate dakangkuna. Uni gimin ia bilsi gimikko na·simangni nambe kam ka·anina congratulate ka·a aro mitela ineming anga aganchengna namniken. Aro changsatai ia tamo ia somaio Isolni kattarangko agana cholko on·eneba mitela. Sin·ade sin·batengjok, mo? Sin·ade sin·bat kal·engaha. Ba·ra ra·bagiparang da·side skoteng ong·tokjachim, da·ode bang·arangni ba·rarangan sko ong·tokengjok. Ka·sine ka·sinede mikkangming gingtingkosa nikrorongaigenok, baita waltingrorong mo. Chinani ra·bagiparangkode. Aro indake topi donggiparangba sitikangtokengjok. Uni gimin anga ta·rakkale agana. Bi·sarangba suk ong·en katjojongenga, indiba da·sio a·bachenge git ring·ode nangkalen chabatokachim inona mo. Aro gimikan gisik nangtokachim. Uni gimin roaichina, dedrangrangde indake ong·aia, indiba hai an·ching Isolni kattarangko knana tarina. Da·o an·chingni ia programo donsogimin gita anga ja·rike aganaigen. Iano pangchakanina chubatao Isolna rasong ine donaha. Aro ian waskanggipa Christmas-o, the first Christmas. Waskanggipa Christmas-ni walo, jensalo Jisu Kristo atchi man·aha. Aro atchiani ja·mano sa·gre re·angenbani ia jakni rikgiparangna ia jokatgipani atchiani koborko on·chengaha. Sason ka·gipa rajarangna, ba uandake man·e cha·gipa gam gnanggipa manderangna, ba noko suk ong·e ia Bethlehemo tue dongenggiparangna ong·ja. Indiba kamtangko gisik nange ka·enggipa, sina·ko sina minggija, dukko duk minggija, jinmadarang Bethlehemni nokrango, alda nokrango suk ong·e tumitingo, jakrangko nirike, jakrang baksa tupaenggipa ia rakwalrangnasa ia nama koborko Isolara sa·greko watate on·chengaha. Aro jensalo ia jokatgipani atchianiko sa·gre ia jakni rikgiparangna agan man·aha. Uni ja·mano ua sa·gre baksa salgini kotok jinma uamang Isolko rasong on·aha ine an·chingna Sastro mesoka, Luk odhai 2, pod 13, 14. Chubatao Isolna rasong ine agana ino. Iano pod 13-o agana, aro rang·gitik ua sa·gre baksa salgini kotok jinma Isolko mitele aganaha. Chubatao Isolna rasong aro a·gilsako namnika manderangna tom·toma. Iano pangchaken chubatao Isolna rasong ine donaha. An·ching iani gimin kan·dike chanchirimna ia bakrako an·ching an·tangtangko changsatai Isolna pakwatna, anga Isolo bi·na kan·dike. Hai bi·na. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somaina nang·ko mitela. Chinga Northern Zone UCPF-ni gita ia somaio Advent Christmas ba nang·ni Depante Jisuni atchianiko gisik ra·e manianiko chinga an·tangtangni ka·tongko, chingni biaprangko, songrangko tarisoa gita chinga ia tamo ia Bolsongo maniengon nang·ni kattarang chingona janggi skatako man·e, bil ganatako man·e re·bachina, sakantinan ia chubatao Isolna rasong ine sa·grerangni waskanggipa Christmas-o ring·gipa gitarang ia tamo patianiko ra·bachina. Jisuni bimungo bi·aha Pa. Amen. An·ching je Sastroni bakko poraiachim, ian Lukni sea nama kattaniko poraiaha. An·ching an·chingni Sastroniko nama kattaniko nigenchim ong·ode, Jisuni atchiani gimin Lukan apalbate, che·embate seaha. Uandake Matioba sea, uandake Markode an·ching Jisuni atchianirangko seaniko nikja. Johanona re·anggenchim ong·ode Johanni Jisuni atchianiko seanide namen style-an dingtangsranga. Johande Jisuko me·tra Mariamni oko keaniko aro census ka·aniko, matchuni nolo, matchuni chikongo, matchuni nolo atchienbani chikongo tuatgipa bi·sako Johande seja. Indiba Johande maini sagana, chengoni dongbagipa Isolan ine mesokna gita, ua somai ong·enggipa obostarangko ra·enbani, chengon katta gnangchim, aro ua katta Isolchim, Aro ua katta Isol baksachim, aro kattan Isol ong·achim ine agane inbani ua katta be·en pil·aha. Jisu Kristoko katta, a·bachengoni dongbagipa inesa uade present ka·a, namen dingtanga. Adiba ia Christmas-ni gimin, ua skanggipa Christmas-o mai ong·aha, uako nambate, che·embatede Luk serikaha, aro apalen serikaha. Uni gimin an·ching Christmas-o skianirangko bang·a somoion Lukni sea nama kattaonikon an·ching ra·bata. Maina uano an·ching census ong·aniko, Mariam Josepna biap donggijaniko, Matthew 0, aro uno Jisuni atchianiko, Matthew chikongo tuataniko, sa·grerangni re·baaniko, rakkuarangna kobor on·aniko, rakkuarang i·bae Jisuko nianiko, rasongoni re·angpile gimikko Luk serikaha. Da·ode, ia Lukni sea nama kattao an·ching nigenchim ong·ode ia Christmas, ua skanggipa Christmas-ni gimin. Luk odhai 1 pod 26-oni 38-o Gabriel sa·gre re·baenbani me·tra Mariamna Jisu Kristoko atchiatna siako aro ua Isolni depanteko ba·gniko me·tra Mariamna agananiko niken. Gabriel sa·gre aro me·tra Mariamni golpo ka·aniko Luk odhai 1 26-oni 38 podrango. Uni ja·manode, Luk odhai 2-ona re·baode, pod 1-oni 7-ko poraiode, uano Jisuni atchianira maidake ong·aha, uko sea. Bethlehemo jensalo Josepba an·tangna ku·pakgimin Mariam baksa re·baenbani census biming sena re·bachim. Maina uara ua biaponin ong·anigimin, ua sena re·baha, biap man·jajok, aro ja·mano Matthew 0-o dongaha, aro unon Jisu atchijok, aro atchiani ja·mano uko ba·rachi remremenbani Matthew chikongo tuataha ineming an·ching ia Luk odhai 2 pod 1-oni 7-o maidake Jisuni atchiani ong·ako seako nika. Uni ja·mano Luk odhai 2-ko pod 8-oni 20-ona poraiode, sa·grerang aro jat nirikgiparangni gimin seaniko an·ching poraina man·a. Sa·gre aro sa·grerang, ba salgini kotokrang aro jat nirikgiparangni gimin. Pod 8-o ia jat nirikgiparangara bano ong·enga, maiko dakenga, uko sea. Da·si an·chingna poraiatjok. Aro ua songon jak nirikgiparang, badia songo? Bethlehemo. Ua songon jak nirikgiparang patalo donge walo jaktangko nitimengachim ine agana. An·chingde iako suk ong·e poraiatenbani, ua Jisuni atchiani somoio jak nirikgiparangara patalo dongeming jaktangko nitimengachimna ine skiataia an·chingde. An·ching da·o ianon adita sin·angjokode an·ching kosto ong·e nikaignok. Anga on·tisa ru·utkale skiatode, saoba saobade angko ka·oba nangpaignok. Ta·rakeba bon·atna nikjama, sin·baengjok inenbani. Nibo jak nirikgiparangni chanchiate nibo. Walo, bangbanggipa bakrao badita ia manderangara an·tangtangni kamna dimchika. Kamtangko ka·e dongenga bisongde. Aro kamtangko gisik nange ka·mitingosa mai ong·a? Jak nirikgiparang walon dongengana. Unosa mai ong·a? Jisude atchi man·jok, pod 1-oni 7-o an·ching da·sion aganjok. Uni ja·mano mai ong·ana? Walo jaktangko nitimengora. Aro Gitelni sa·gre saksa ine agana. A·bachengode sa·gre saksa re·bae mai dakana? Uamangni sepango chadengaha, aro Gitelni rasong uamangko teng·sudulaha, aro uamang namen kenbeaha ine agana. Sa·greko nikana, gitik gitak. Jaktangko nirikeming, unon mes jakrangko nitimjole, ua Palestine a·songni dakbewal gita, uarangko anga explain ka·e somoi re·atna sikja. Jakrangming dongaengachim, nitimengachim. Sa·gre re·bagen, da·al wale chingko gronggen, jokatgipani atchianiko chingna agangen, mamung chanchisoani dongja. Sa·greko gitik gitak nikjokna. An·chingba maiba ong·rongjam gitik gitak nikode kenna, jajrenga, maiba ong·na sengako ine chanchia. Nibo ino agania, Gitelni sa·gre saksa uamangni sepango chadengahana, sa·grean chadengsrangahana. Aro Gitelni rasong uamangko teng·sudulaha, aro ia jak nirikgiparangara namen kenbeahana, alamala kenna ong·ja. Da·alona kingkingba je biapo Jisu atchiani somoio, Jisuni atchiani somoio jak nirikgiparang mesrangko jaktang baksa dongengachim, ua biapo sa·gre jeo mikkang pa·achim, ua biap inenbani da·aloba Bethlehemo chin ka·e donenga. Aro ukon Shepherd's Field ine agana. Uano noksa namprete sale dona, sa·greni agano jak nirikmani keneming nichakna man·gija daka dakeming noksarangko tarie dona. Da·alba nikna man·a. Beben da·ode an·ching uia, an·ching Israelo dakgrikaniko nikenga mo. Re·angna man·ja. Indiba ian dake da·aloba ia biapko tarie dona. Da·ode, ua sa·gre, uamangna aganahana, da·ken sa·greni ku·sikoni ong·katangchenggipa kattarang maia, kenabe ine aganenga. Da·ken inesa agana. Maina uamangara namen kenengachimna. Da·ken maina nibo, anga na·simangna namen katsani nama kattako agana. Jakni rikgiparangna sa·greoni ong·katanggipa katta. Kenabe ine agana. Jisu Kristoni atchianiara kenani somoi ong·ja. Krismaso kengipako Sastro serikgipa saksa donga, Herod mo. Herodde kena, angni singhasonko ra·sekna am·enga, inenbani. Una gita kenanide ong·jachim. An·chingba da·alo Krismasko Jisuni atchianiko gisik ra·e maniengasa, ia gisik ra·e manianio Herod gita dake kensogiparangba bang·srangane. Saobarangde tangka paisa dongjana kenenga, on·tisade Herod, Herod dakengkalenganaba mo. Maichi bi·sarangna ba·ra ra·e on·gen. Bachi songna gilgipako on·gen. Neming Krismaso kenskaengajokona nade mo. Gisik ra·bone nade on·tisa Herod chipak ong·angenga mo. Kenani ong·jana. Beben an·ching da·ororo ong·enggipa obostarangna kena, bi·sarang mai ong·gen, bike sale sawa accident ong·gen, baro mai ong·gen, an·ching gimikan kende kenchaka mo. Obostarangni mittang iko aganangen. Indiba, Krismasni somoide kenani ong·jachim. Jisuni atchianide kenani ong·jachim. Da·ken maina nibo anga, neming sa·gre aganenga. Na·simangna jakni rikgiparangna aganchenga. On·ao donggipa manderangni mikchepa man·gipa manderangna, galona man·giparangna, manderangni mande minggijagiparangna aganchenga. Na·simangna maina namen katchani nama kattako aganana. Jisuni atchianide, skanggipa katchanide, ia cholgri, apgri dakgipa, manderangni mande minggijagipa, mes jakni rikgiparangba nibo, jinma darang census-o biming sene enga, ia manderangde jak nirike dongaenga. Biming segatna mangba, bisongkode mande gitaba chanjako. Mo, iani gimin an·ching bang·en sandina man·gen, anga ino agana sikjaenga. Chinga jensalo ia Shepherd's Field ine agana, jakni rikgiparangni field. Unona chinga re·angachim, chingna saksa pamong, ua biapni pamong, jakni rikgiparangara mai dake dakachim, chingna skiatengachim. Bisongde ua biapni manderang ong·a. Bisongde uia, an·ching A·chikrang A·chikskako uia gita, bisong jakni rikgiparang bisong mai daka, uko uia. Bia aganengachim chola ba·rarang nampaja, jakrangni su·buanirang sengaia, indakgipa manderang, mande mingja, indakgiparangsa ong·ana. Namen mande minga man·gijagiparang. Indakgiparangnan Jisuni atchianide katchani, aro alamala katchani ong·ja, namen katchanisana. Namen katchani. Ja·mano Jisuni kam ka·oba na·song nibo, Jisuko ja·rikgiparangko nibo, kangal, cholgri, ua Jekias manggita dakgipa, man·e cha·oba galchipa man·gipa, tangka cha·gipa officer jean ja·mano gisik pil·enbani Jisuko ra·chakenbani dingtangatani gimin Samariani me·chik gita dakgipa, character namgijagipa, til·e garima man·gipa me·chik gita dakgipa, Mati odhai 5 dok 7-ko poraiode, uano Galili sagal rikamo a·bri a·timbo dakbo skianiko knatimna re·bagiparang bang·an cha·ani ringani ganani chinani jajrenggiparang, pring attamna skosagiparang, unasa Jisu skia, cha·ani ringanina maina sintia, cha·anina bate janggi batjama, sakoni do·drangko nibo ine skia. Ganani chinanina maina sintia, a·bani bibalrangko nie chanchibo. Solomon raja indakpile man·e cha·oba ia bibalrangoni balsa gitan ganja chinja. Ora bebe ra·brigijagiparang, na·song maina sintienga. Cha·ani ringani ganani chinani sintiming saoba an·tangni janggi tangani miksaming batatna man·ama. Salgio Pa donga, uni songnok toromko am·chengbo ine skia. Katchani katta, ka·dongani katta. Ia jakni rikgiparangna namen katchani nama kattako agana, na·simangna skanggipa. Ia namen katchani nama kattara jakni rikgiparang mangmang ong·jana, aro tongsasi dongkuenga. Ua, ine agana, ua namen katchani nama kattara darang mandenan ong·genna. Jat, a·song, baseani grian gimiknan ong·gen. Maina da·alo Daudni songjinmao na·simangna jokatgipa atchiaha. Ia jokatgipani atchianiara ua jokatgipara na·simang gita dakgipa, galchipa man·gipa, namgijao janggi tangani manderangni chanchigiparangnaba jokatgipani atchianiara watsangjaha, uan Kristo Gitel. Aro ian na·simangna chin, na·simang ba·rachi remreme chikongo tugipa bi·sako nikgen. Da·ode, mai dake ia bi·sako uigen, re·ange niora, uko sa·gre, ia pod 12-o agania, minggniko agana. Ia jokatgipa jean atchi man·aha, na·song re·angode skanggipa ba·rachi remreme tuatako nikgen, ine agana. Ba·rachi remreme tuatako nikgen. O somairango bi·sa atchi gitalkode darangan ba·rachi remreme tude tuataia. Iade ong·ronggijade ong·de ong·ja. Aniba ia ba·rachi remreme tuatgipa atchi gital bi·sara ua somaide dingtang jokatgipasa. Nemen na·simangni nikenggipa ba·rachi remreme tuatako nikgen. Aro gnigipa ino agania, chikongo tugipa ine agana. Ba·rachi remrema skanggipa, gnigipara chikongo tua. Unigimin ia minggniko agana. Ianon na·simang jokatgipako uigen, inenbani. Uni ja·mansa an·chingni text da·altamna dongipa. Aro rang·gitik ua sa·gre baksa salgini kotokjinma Isolko mitele aganaha, chubatao Isolna rasong aro a·gilsako namnika manderangna tom·toma, ine agana. Ian pod 11-oni uchi 13, 14-ona kingking. Uni ja·mano pod 15-oni poraiangode, Isolko mitele, ia sa·grerang re·angmano jak nirikgiparang re·bae nia, Jisuko nika, aro ja·mano Isolko mitelpile re·anga, ua gimikko ia Lukni sea Nama Kattaniko an·ching poraina man·gen. Ua skanggipa Christmas-ni gimin ia Lukni sea Nama Kattao indake serikaniko an·ching nika. Da·o ianoniko an·ching pod 13, 14 mangmangoniko an·ching kan·dike on·tisa nidapangna. Da·o ia chubatao Isolna rasong, jekon da·alo ino dona, maina ia theme-ko UCPF-ara donaha, anga chanchibea. Anga chanchiade accident-de ong·jakon. Isolo bi·en, chanchien donaha ine anga bebera. Maina dona? Maiara chubatao Isolna rasongpara? Ia 2024-ni Christmas-ko an·ching gisik ra·e manion, ia chubatao Isolna rasonggipaniko an·chingara maiko skie ra·emo ia atamo re·anggen? Ia chubatao Isolna rasong inggipa da·si git ring·aha. Gloria in excelsis Deo ine uibataiko. Namen mingsinggipa git ong·a, ia sa·grerangni gitara. Isolko de·mitelani. Jekon Jisuni atchiani ja·mano sa·grerangni git ine agana. Aro salgini kotokjinma ia gitko ring·eme Isolko mitelaha. Da·o ia gitan Gloria in excelsis Deo, chubatao Isolna rasong inggipan Jisuni janggi tangani aro uni dangdike on·ani, the life and ministry of Jesus Christ. Iako kan·dike talatgopa gitaba ong·pila ine mitam ki·tap segiparang agana. Ia sa·grerangni gitara Jisuni janggi tangani, the life of Jesus and the ministry, uni dangdike on·aniko kan·dike de·e mesoka gitaba ong·pilana. Ia gitara Isolko de·dosan ong·ja. Minggniko mangmang anga gisik ra·atgen. Gisiko donrikbo. Skanggipa, da·o Gitel Kristo Jisuni janggi tangani aro dangdike on·aniara chubatao Isolna rasongko ra·bagen ine agana gitaba ong·enaro, ia sa·grerangni mitelaniara. Aro an·ching uia Jisuni janggi tangani, Jisuni kam ka·aniara an·tangni Pagipa Isolna chubatao rasongko ra·babebeaha. Aro uara chisolo bon·eaha. Manderangna janggi jokaniko ua on·aha. Jisu Kristoni kamko, uni janggi tanganiko mingsa kattachi aganbo, line sachi aganbo inode chubatao Isolna rasong inen ong·aigen. Uni gimin, the life and ministry of Jesus would bring glory to God in the highest heaven. Ia Jisuni janggi tangani iako on·gen. Aro ian skanggipa, gnigipara, ia gnigipa katta, a·gilsako namnika manderangna tom·toma inggipa, ian gnigipa. Chubatao Isolna rasong, aro a·gilsako namnika manderangna tom·toma. Ia gnigipako Namen scholar-rang, Sastroni agangiparang dingtang dingtang dake chanchia. An·ching iako basakoba indake ma·sia. Chubatao Isolna rasong aro a·gilsako namnika manderangna tomtoma. Sa·grerangara a·gilsakni manderangna tomtoma ong·china ineming namnikaniko aganenga, inesa bang·a nibataikode. Maina Sastrora a·gilsako namnika manderangna tomtoma ine aganani gimin. Indiba iako nianggenchim ong·ode, study ka·anggenchim ong·ode, a·gilsako manderangna tomtoma ong·china ine mangmangde ong·jaena. Indiba je manderangan a·gilsako Isolni namnikgiminrang ong·achim, uamangna tomtomani ong·china inesa ong·de ong·batengachimnaro. An·ching, anga minggni translation-niko mesokatna, skanggipa an·chingni manderangni jakkalna gonggipa New International Version-o indake iako pe·aha. "Glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those on whom his favor rests," ine agana. Chubatao Isolna rasong, aro a·gilsako je manderangkon Isol namnikman·aha, uamangna tomtomani ong·china ine ong·enga. Aro minggipin Sastroni bakniko anga niatna, ian New Revised Standard Version, jekon ua original text-ona sepangbate pe·a ine ra·a. Da·o ian indake agana. Anga poraiatna. "Glory to God in the highest heaven, and on earth peace among those whom he favors," ine inoba aganenga. Uni gimin, chubatao Isolna rasong, Jisuni janggi tanganiko mesokenga, gnigipa, aro ia Jisuni kam ka·anichi, Jisu bebe ra·achi, je manderangan jokatako man·gen, Jisu Kristoko ra·chakgenchim, uamangna tomtomani ong·china ina gita ong·enga. A·gilsako namnika manderangna tomtoma. Anga chanchia ia A·chikku translation-de, jekon da·o anga agante uchinan, uchi pakan mikkange pe·de pe·aharo. Uni gimin sukde ong·ede nika. Indiba iako name nijaode, ini miksonganikora uinade neng·taia. Uni giminsa da·ode, ia minggni mangmangkosa, ia chubatao Isolna rasong gipaoniko anga gisik ra·atgen ia attamo. Jisuni janggi tangani, uni kam, Isolna chubatao rasongko ra·baani ong·a. Aro ia Christmas-ara an·chingna Jisuni atchiani jokatani pilak kamrangko gisik ra·atpileming, mitelani Isol ine aganani somaisa ong·enga. Jisu Kristo ia bilsi 2024-ni December jao atchigen dake ong·jaenga. Atchiman·jok, skangrangosa chonmitingode uie pa·jaenba nangaba December 24-ni 12 baji mansaosa atchigenkon ineming chanchipaa. Aro skangrangode songrangoba namen strict ong·a. Mo. Ineming 12 bajina skangde hallaba ka·na man·jana, banobade chroknaba man·jana, tangosa atchigen inenbani. Una skang saoba maikoba dakode songba action ra·ataiana mo. Da·ororode man·jajok. Boma so·na nangja, boma so·anirangba namjahai so·janani ku·mongmangba gilja su ong·e ka·pamiting noksamo so·prete katanggiparangba dongaia mo. Namen neng·ade neng·jok an·ching dedrangko sason ka·naba. Jisu atchiman·jok. Uni gimin, ia chubatao Isolna rasonggipako, Gitel Kristo Jisuni janggi tangani aro kam ka·ani uni dangdike on·ani, Isolna chubatao rasongko ra·baani ong·a. Iko gisik ra·atenga. Sa·grerangni Isolko mitelani baksa iko chanchiatna man·a. Uni gimin Jisu bebe ra·e janggi jokaniko man·giminrang, an·ching Kristianrangni janggi tanganiba chubatao Isolna rasongko ra·bagiparang ong·na nangachim nangade. Iakosa anga ia attamo gisik ra·atna namnika. Jisuni on·gimin jringjrotni janggi ine agana. Johan odhai 3 pod 16-ko an·ching gimikan mukhosto man·a. Maina Isol a·gilsakna inditan ka·saaha, ua an·tangni saksa kamkam Depantekon on·jok, maikai uo bebe ra·gipa sakanti gimagija jringjrotni janggiko man·gen. Bang·a somoion an·ching iako jringjrotni janggiko man·gen ingipakosan uibataia, siani ja·manoba mandeara sijawaha, Jisuko bebe ra·e Isol baksa ong·genok, bon·changjawaha, inesan an·chingde uiaia. Indiba, Johanni seanirango jringjrotni janggi inggipade minggniko man·chapanaro. English-chi aganotode quality and quantity. Ia jringjrotni janggi inggipara quantity-koba mesokengana, bon·changjawajok. Gnigipara quality, su·ani, gun gnangani, Bang·a somoian an·chingde ua quality-kode gualrongaro. Jisuko bebe ra·jokode janggi jokgnok, salgi chu·gnok, ambino ine chanchie donga. Salgi chu·gen inema. Indiba na·a Jisuko bebe ra·aha ong·ode, kari gita su·na, tochi gita teng·na nangachim. Suakgipa janggi, quality donggipa. Ia quality ingipakode, gun ingipakode, English-chi aganon udi uibatpila an·chingba. A·chikkuchi pe·atode uija uija dakangpila an·chingba. Mo, badiaba kattarangkode A·chikkuchi pe·ode uija dakpilahaba an·chingba. Anga agane ka·dingatonga, danger inggipa kattakode A·chikkuchi ga·sue nikpiljajok ineming mo. Sanaba agani ia buchi angnabe kenani dongan bo kenta daka kenja daka iangna dakaigen. Apsan mandenan agani skabo, danger ong·ian uchiden bo kenbata daken mo. Indake ong·pilaharo an·chingde. Unigimin quality ine aganode quality-ko quality ine aganainajok. Bosturangko an·ching nia, ia quality nama, ia quality namja. Jisuni on·gipa janggi, Johan odhai 3 pod 16-o agangipa, Johan odhai 5 pod 24-o agana, beben anga na·simangna agana, angni kattakona angko watatgipako bebe ra·gipan, jringjrotni janggiko man·aha, aro bichal ka·ona re·baja indiba siaoni janggiona bataha. 1 Johan odhai 5-ko poraibo. Isol an·chingna jringjrotni janggiko on·aha. Aro ua janggioni depanteo gnang. Depanteko man·gipa janggiko man·a. Depanteko man·gijagipa janggiko man·ja. Ia pilak Johanni jakkalanio janggiara, jringjrot inggipara quality donggipa aro quantity ia minggniko aganna. Uni giminsa chubatao Isolna rasong, Jisuko man·giparangni janggi tanganiba chubatao Isolna rasong ong·na nangachimaro. Da·alo an·chingni janggi tanganirangara chubatao Isolna rasong ine ong·genma? Iasa da·altimangni sing·anide. An·chingni songsarko niatode, an·chingni personal janggi tangako niatode, nokdangrangni janggi tangako niatode, jat a·songni janggi tangako niatode, namen dukde ong·a ia sal somoirangode. Na·simang maidake nika? Manderang chubatao Isolna rasong nana batede, chubatao tangkana rasong ingipatesa janggi tanga ia sal somoirangode. Ong·jama? Chubatao Isolna rasong nana batede, chubatao Isolgri an·seanirangna rasong ingipatesa ong·aijok an·ching janggi tanganide. Jeo Isol dongja, jeo ringe cha·e katchana man·a, jeo jeko dakeba an·sengna man·a, maming sal·rikani dongja, indakgipasa an·chingde rasong man·skaia chasongode. Iara namaiama? Isolgri kusi katchaanirang, tangka paisana rikanirang, ong·sianirang, jua tas, altuae janggi tangna sikani, altuae man·na sikani, ian an·chingo da·alo gapchipengaha. Iarangko aganode ka·ode nanggen, saobarang suk ong·jawa, namnikjawa. Indiba an·ching bebe ra·giparang aganjaode sawa agangen? Kristianrangni janggi tangani chubatao Isolna rasong inesa ong·na nangana. Nang·ni janggi tangani, nang·ni janggi chubatao tangkana rasong, chubatao churing chupekanina rasong, chubatao Isolgri an·seani rasong inesa ong·ode, na·a Kristian, indiba nang·ni janggi tanganide chubatao Isolna rasong ong·jaiaha. An·ching gisik pil·na nangia. Namnikjanaba donga, an·ching aganna nangia, mesokna nangia. Da·alo mondolirang jrip dongode, ia namgijanirang bate, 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 bate an·chingko chapripgen. Jrip dongani somoi ong·jaha, kamchiba kattachiba aganani somoi ong·eaha. UCPF indakgiparangna kam ka·china angni sikani ong·a. Sa·grerang chubatao Isolna rasong ine aganna. Jisuni janggi tangani. Quality donggipa janggiko man·ode an·chara maidakesa quality gri janggi tangskaenga. Bon·changgijako mingming chanchinabe, ia a·gilsakonin su·na nanggen an·chingni janggi tangani. Ia Christmas iakoba gisik ra·china. Gnigipa matchotbatnaha. A·gilsako namnika manderangna tom·toma ine agana. Sawa ia namnika manderangara? Jemangnan Isol tom·tomaniko nangnikachim, ua skanggipa Christmas-o. Ia a·gilsako namnika manderang, man of goodwill-ara, the man of goodwill in whom God is well pleased are those who repent of their sins and receive Jesus Christ as their personal Lord and Savior. Ia a·gilsako namnika manderangara jemangan gisik pil·enbani, Jisu Kristoko an·tangni ka·tongo jokatgipa aro Gitel ine ra·chak man·aha. Uamangosa Isolara ka·sroka. Indakgiparangkosa ino aganenga. Ia namnika manderangnasa Christmas-ara, Jisuara, Jisuni atchianiara tom·tomani ong·a. Na·a Jisukon ma·sijaode Christmas-ko jegita manioba, na·a ka·tongo ka·srokani katchani dongjawa. Na·ade Isolni namnikako man·gipa mandede ong·kuja, ian tom·tomani dongjawa. Saniba Christmas nokdango golmal, saniba Christmas songo noko hala, saniba Christmas gari gora accident ong·e dukniko ra·baa, maina uara Isolni namnikaniko man·ani gitan janggi tangkujaenga. Paponin gisik pil·kujaenga. Jisukon ka·tongo ra·chakkujaenga. An·senganasa Christmas-ko manienga. Maidake tom·tomani re·bagen, tom·tomani rajakon ka·tongo ra·chakkujaode? Maidake tom·tomani re·bagen, tom·tomani rajakon nang·ni nokdango raja ong·na on·jaode? Maidake tom·tomani ong·gen, nang·ni songon tom·tomani rajakon raja ong·na on·jaode? Unigimin namnikaniara uan paprangoni an·pile Jisuko jokatgipa aro Gitel ine ka·tongo ra·chakgiparangsa. Ia Isolni namnika manderangna Christmas-ara, Jisuni atchianiara tom·tom chong·motaniko uina dakchaka. Da·alo ka·sarang, a·gilsakni obostarangko niatode, an·chingni gisikde tom·tomnade man·jaha man·ade. Name chanchigiparangde, da·alo tom·tom dongnade man·jaha man·ade. Ia songsaro ong·enggipa obostarang an·chingko disturb ka·a. Disturb ka·naba nanga. An·chingko dongsiksakatjaode an·ching kam ka·naba sikjawa. Indiba mingsako gisik ra·na. A·gilsakde indaken ong·ade ong·aigen. Indakgiparangba an·ching kam ka·nade nangaigen. Indiba na·a Jisuko ma·siahaode, manderang jekoba inchina, a·gilsak jeba ong·china, tangkana rasong ineba janggi tangchina, arataniko rasong ineba janggi tangchina, altuae man·aniko rasong ineba janggi tangchina, Isolgri chrok mesani an·chianiko rasong ineba janggi tangchina. An·chingde uamangna ka·na nanggen, indiba maia, nang·ni ka·tongo tom·tomani gnangsa. Aro tom·tomani jekon a·gilsak ra·e katna man·ja, ukode Jisu Kristosa on·a. Hai ka·sarang, an·chingni janggi tangani aro dangdike on·ani kamrang, chubatao Isolna rasongko ra·bagipa janggi tangani ong·china. Isolni namnika manderang ong·na gita darangan gisik pile Jisuna re·bachina, jedakode Jisuni tom·tomani re·bagen. Ia kattarang baksa anga 2024-ni Christmas-na, ia tamo ia bakrao tom·enggiparangna, ia songo dongenggiparangna, UCPF-ni unit ge·antio dongenggipa pilak nokdangrangna, songrangna nama sikaniko on·a. 2024-ni Christmas darangnan namgipa, tom·tomgipa aro patian gapgipa ong·china. Amen. Pilaknan changsate Merry Christmas. Git number 64-ko ring·na, ia program-on tarisoaha.